All Party Hills Leaders Conference Mahamaya Constituency along Women Wing ingtang kring pen kachari ponji aphan pura akimi amaiphi Kabon Terangpi lapen kongchunbang arpu Basapi Phangchopi atum aphan kepek pon. Kedamtang Arkoi niphai thomkep arni Mahamaya Constituency along APHLC Women Wing ansose jakong kapado ponji aphan pura arpu kachepherang amei pado ponlo. Bangso amei along APHLC Mahamaya Constituency Committee amaiphu Mongol Sing Teron, Howraghat LA kongchunbang Robi Sing Ronghang, Women Wing tiripi amei along dunmaiphi Purnima Inghipi atum pen danglok penang an APHLC asongjapo songjapi atum chetongdun rinti. APHLC Mahamaya Women Wing kechari ponji aphan chedon sar pen maiphi arpu Kabon Terangpi lapen kongchunbangpi arpu Basapi Phangchopi atum aphansi arpu pek ponlo. Bangso amei along kethan pon ateng ke Mahamaya Constituency keparlo polling station tin along setame so-arlo ajakong ansose kepangtang ponji aphan Thangthang achiklo angbong committee keseng kepatang ponji aphansi chethan pon. Lapen kevangji MAC kilik ahut Mahamaya Constituency along ta APHLC pen kachepahai ponji aphuthak ta arsik jit pen chingki chethan ponsi mesen pen mei pachun pon. Mahamaya Constituency polling thomkep sose nedo laso a committee along sitame so-arloso hamphang sitame nelitum keseng pon patang pon ik-etpo. Kabon Terangpi alangliphansi maiphi arpu chedon sar pen pini arpu pek ponlo. Secretary ke Basapi Phangchopi alangliphansi chedon sar pen nelitum pek ponlo. Angkang along laso Women Wing keseng laso amei along pini kadokave pen bang phokep ra pho do lapen dak committee angbong bang thomkep ra isi lapen office bearer bang krepho ladak pini pek ponlo. Athema sopinso kechesong along so-arlo ta pakengkam do rap chom nangji pu laso matha pensi laso asong kepangtangji aphan matha pensi ladak nelitum Women Wing pini seng ik. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.